Pamiarsa, nemonin rahinane mangkin, tanggal 2 Mei warsa 2020, pinaka pikeling Hari Pendidikan Nasional ring Indonesia. Nanging sangkaning aab jagat mangkin, panglimbak COVID-19, ngawinang pamargin Hardiknas antuk tema belajar dari COVID-19 nenten kamargiang sakadi warsane lintang. Manut Wakil Sekretaris PGRI Bali I Wayan Kamasan, pikeling Hari Pendidikan Nasional sane ketah kamargiang antuk nglaksanayang upacara bendera wiadin parikrama sane tiosan, nanging santukan panglimbak COVID-19 sane sayan nglahlah, pamarginnyane matiosan. Pamrentah sampun medalang makudang-kudang pawarah, mangda krama nenten malelungan ka jaba mapupul utawi meneng ring jero. Sapunika taler ring tema Hari Pendidikan Nasional rahinane mangkin, mamurda belajar dari COVID-19. Nah, konsep belajar dari rumah sapunika taler tema Hari Pendidikan Nasional belajar dari rumah, kita maknai bahwa sekalipun keadaan situasi seperti ini, konsep belajar masih tetap kita laksanakan. Kenapa? Karena sekolah bukan satu-satunya tempat belajar. Ada namanya sane kasinanggeh tri pusat pendidikan. Wenten pendidikan ring sajeroning keluarga, wenten ring sekolah, wenten ring masyarakat. Tiosan punika, Kepala PGRI Bali sane sapisanan pinaka Kepala SMA PGRI 2 Denpasar, Komang Arta Saputra taler maosang, para sisia miwah para guru sampun kauduhang mangda mlajah saking jero suang-suang malarapan nganggen pembelajaran virtual. Ngenenin indik Hardiknas puniki, para guru sampun kaicen pelatihan antuk virtual saha taler kasokong olih Menteri PPA sane wantah matetujon nincapang kawagedan wiadin kompetensi guru antuk pembelajaran berbasis teknologi miwah model pembelajaran terbaik ring tengahing panglimbak COVID-19 kadi mangkin. Mengharapkan niki guru-guru sinareng sami punika taler insan pendidikan mangda ledang menyikapi Hardiknas berkenaan dengan kawentenan kabrebeh pandemi COVID-19 niki. Napi sane jagi patut kamargiang, punika mangda janten nyarengin protokoler kesehatan utawi uger-uger sane kamedalang olih pemerintah. Inggih punika saking Gubernur Bali, punika taler saking pemerintah Dinas Pendidikan Kepemudaan Olahraga Provinsi Bali. Nah, mangkin nyinahang indik Hardiknas niki ngiring sareng-sareng belajar saking COVID-19 puniki. Punapi Bapak Ibu guru sinareng sami menyikapi kawentenan kabrebeh puniki, dumugi prasida ngamargiang kegiatan pendidikan niki sakadi ngamargiang pebelajahan ring jero, ring puri, punika taler makarya ring jero, ring puri, ring paumahan sareng sami. Kaptiang samian krama utamanipun para sisia miwah para guru sida teleb nglaksanayang pawarah pamrentah antuk nglaksanayang tur nganutin sajeroning utsaha nambakin panglimbak COVID-19. Juliana nguningayang.